Grüß di zurück in The Long Dark. Wir werden uns da über die Nacht einquartieren müssen. Draußen fegt ein Sturm. Ist der schon vorbei? Warte mal, wie schaut's denn draußen aus, wettertechnisch? Wir haben ja da gespeichert an der Stelle. Jetzt war's halt nur interessant, ob ma, na. Na, das tu ich net einmal meine ärgsten Feinde an. Wurscht. Er hat eh Kopfweh. Dann werden wir noch ein paar Stunden hinlegen, hätt ich gesagt. Ja, fangt gleich wieder an zu stürmen an. Wir haben noch mal 44, das dauert noch 8 Minuten. Warte mal. I need to find food. Junge, du hast ja was zum Essen dabei, aber ich schieb dir gleich was in die Kehle, damit du was hast. Ha! Wär ja gelacht, wenn wir nix zusammenkriegen. Komm schon, Feuerchen. Bitte, bitte, Mausel. Bitte, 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 Scheißi, ha? Bitte, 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 bitte. Grazie. Das ist ja fast schon liebenswürdig von den Zedernholzstock. Na? So, dann braucht er was zum Essen, der gute Herr. Sehr gut. Dann kriegt er noch eine Kleinigkeit zum Trinken, da hätten wir eh genug dabei. Passt. Ah, das Spiel ist so gut, das Spiel ist so gut, wirklich. Taugt mir voll. Da ist finster wie in einem Bärenarsch. Sehr gut, obwohl ich nicht weiß, wie finster das in einem Bärenarsch ist, aber ich wollt's halt einfach nur mal gesagt haben. Das ist halt, was das ist. So. Und dann werden wir versuchen, dass wir irgendwie zurückkommen zu unserem Haus. Sehr gut. Wir kommen zurück und müssen das alles noch zeigen. Pfiat di, du Arsch. Mit Ohren. Erdbeben haben der Infrastruktur auf Großer Bär übel mitgespielt. Naja. Ist doch was. Just like the truck. Ja, well, aber es nutzt nix. Der lässt sich nimmer starten. Oh. Oh. Einfache Schlinge, mit der man keine Tiere fängt. Altholz, getrockneter Darm. Geil. Bitte, bitte lasst da irgendwas nicht drinnen sein. Bitte, bitte, bitte lasst da irgendwas nicht. Getrockneter Darm. Ja, geil. Holy shit. Komm, Bua. Find ich cool, dass wir da einegangen sind. So, wir müssen da jetzt wieder zurück uffie. Oder da uffie? Ah, da uffie. Was sind zwei so Rotzlöffel? Müssen a bissel Ausdauer sparen. Passt, die zwo sind in guter Entfernung. Hab momentan nämlich keinen Bock zu kämpfen. Nö, hab ich nicht. Was ist da hinten? Da hinten ist die Brücke, genau. Da ist nix. So. Bei dem kann jetzt schon wieder kalt sein. Naja. Unser Will halt nix aus. Nö, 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 nö. All I can think about is food. Oh, der hat wirklich einen Hunger. Und ich, Vollidiot, hab jetzt das meiste unten lassen. Egal, wir müssen eh nochmal runter. Ja, wir haben eh keinen Platz, schau. Ah, bissel was haben wir noch. Und wenn, in unserem gemütlichen Heimchen hätten wir ja auch noch was, gell? So. Kriegen wir mal den Schas. Na, aber die konnt er auch essen, dass das einmal weg ist. Das war jetzt lecker. So, durchsucht. Was können wir da jetzt alles eina tun? Viel haben wir. Tasse Kräutertee, die zwei Kaffee tun wir da eina. Die werden wir auch noch verkochen, das gehalten wir uns. Wir werden aber zur Vorsicht eine Tasse Kaffee mitnehmen. Bitte was? Ja, das müssen wir jetzt kochen. I might have to drop some gear. Ja, Junge. Leck mich. So. Wir müssen das Fleisch kochen. That should help warm things up. Gell? Da schaust du wieder, was wir imstande sind. So. Wonder if I can drop any of this gear. Wie er sich geärgert, voll lieb. Oh. Da hat nix mehr Platz. Hat da noch irgendwas Platz in der Schublade? Ja, schon voll. Kruzifix noch einmal. Die Gier ist ein schönes Schwein. 15 Kilo. Will, wir haben aber keine Zeit, wir müssen unbedingt den Scheißdreck da noch verbraten und. Warte mal. So. So. Garen. Und jetzt muss eigentlich das Feuer gleich ausgehen. Bingo. Aber wir werden da noch ein bissel nochheizen. Was war jetzt? Hast du irgendeine Allergie gegen Feuer, mein Sohn, hä? Du Luder, du. did it. Genau. Hammer. A Zedernholz hammer noch. 2 Stunden. Hä? Tasse erhitzen. So. Herrlich, oder? Ah, herrlich. Sehr gut. Wart amal. Da drinnen, ich will da was einatun. Und zwar alle umlagern, alle umlagern. Wird eh schwer nachher, was ma mitnehmen auf die Reise. Das lassen ma. Das will ich in den Kühlschrank tun. Da einer. Wir brauchen mehr Essen. Der kann net schon wieder Hunger haben, der Tati. Eins nehmen ma mit. Das nehmen ma mit. Was ist da alles herinnen? Gewand. Aber ich glaub, Gewand haben wir keins mehr gefunden. Wo ein bissel was. So. Naja, einen Schönheitspreis gewinnen wir sicher nicht. Das kann ich jetzt schon verraten. Wart amal. Mir is grad was eingefallen. Was is denn da herinnen? Den Schlafsack brauchen wir später. Na. Wart amal, was sehen wir den Zustand von den Schas? 46 %. 48. Geil. Hoppala. Zurück. Herrlich, oder? Ja, das Spiel ist schon gut. Ja, das Spiel ist schon gut. Kann man schon lassen. Nehmen wir mit. Was hab ich denn jetzt da einer gehaut? Okay. Der ist leer, der ist auch leer. Bügelsäge, hab ich keine. Und ansonsten ist da eigentlich nix mehr zum Zerlegen. Stoff haben wir dabei genug. Ja, also noch ein bissel Wasser produzieren. Brennstoff hinzufügen. Ja, super. Das hat eigentlich im Prinzip nix gebracht. Mei, da ist wieder nix da. Kruzifix. Toll. Wurscht, dann bleibt das halt einmal da. Haben wir noch Feuerholz herinnen? Wir nehmen da auch Signalpatronen. Nehmen wir zwei mit. Man weiß es ja nie. Magnesiumfackel. Wir werden uns müssen da wehren jetzt dann gegen diese komischen Wölfe. Und zwar, Scheiße, wir haben keine Ablageflächen mehr. Eigentlich doch, aber da herinnen. Jetzt mal her, das nehmen wir mit. Das Nähzeug lassen wir auch da. Die Sturmlaterne nehmen wir mit. Lassen wir da. Die Verbände lassen wir da. Und da ist dann mal auch da dabei dazu. Aber der Schrank ist ja schon fast voll, schau. jetzt ist er frischer. Gut, zurück. Was sagt, Entschuldigung, was sagt die Uhr? Bringe den Inhalt. Ah. Mann, das war alles in der Bank, gell? Tut mir leid, Will, aber ich muss das ein bissel ans Äußerste treiben. Ah, ist das herrlich. Bitte lasst da irgendwas Sinnvolles drinnen sein. Bitte, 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 bitte. What have we here? Antiseptikum, Kampfstiefel, geiler Meiler. Ja, sag einmal, spinn ich jetzt schon komplett? Wo waren denn die restlichen von die Spind? Komisch. Da haben wir auch alles durchsucht. Leer, leer, leer. Ich will mal im Internet schauen, wo das Bankschließfach 13 ist, der Schlüssel dafür. Aha. Nobody needs this anymore. Na, glaub kaum, dass das noch irgendwer braucht. Gut. Der ist auch leer. Gut, wir werden uns ganz geschwind zur Grauen Mutter begeben. Graue Mutter, das klingt so deppert. Wie könnte man denn die nennen, die alte Dame? Keine Ahnung. Da haben wir auch schon alles mitgenommen. Ja gut, ab zu ihr. Aber wieder zum Speichern. Karton, das möcht ich alles noch irgendwie zlegen und schauen, dass wir das alles mitnehmen. Irgendwie. Weil da bei der Grauen Mama können wir nix mitnehmen, gell? Aber warum geht das nicht? Ich glaub, das ist der Vorrat, den wir für ihre anlegen sollten, gell? Schweine. Hätt ma das alles gehalten, war gescheiter gewesen. Wurscht. Ich tät das alles gern mitnehmen. Und die Oma tät ich auch gleich mitnehmen. Schrank durchsuchen. Leer. Ist da hinten irgendwas? Na. Ist da irgendwas? Eine Waffe, ein Panzer, ein Raketenwerfer, irgendwas? Naja. So, Omi. Keine Waffe, schade. Fach. I managed to get into the bank and... Did you find it? Here's the safety deposit box you asked for. I still don't... Shh, please. Give me the box. Jewelry? I don't understand. You said this would help me find her. It will. Outsider, it will. I need to find my friend. Do you think you'll be okay here by yourself? You've done more for me than you can know, Mackenzie. These pearls were my Lily's. I didn't come across anyone in the farmhouse or bank that seemed like a Lily. Lily was... It doesn't matter. Did you get confused in your foggy gray memories? Maybe you thought Lily and my friend were the same? I'm sorry, Mackenzie. I thought I was helping you. It's okay. I don't think you're in any danger anymore. You should have enough supplies to last a while now. I'm sure help is on the way. Now that I have her pearls, Lily's things. What? Sorry, I don't understand. I needed the pearls to remember her, but now you can take her things. Upstairs, in her old room, her climbing gear, her maps. They can help you get out of Milton. The path through the mountains. You mean there's another way out? Yes. My Lily was a climber. That's what happened. She... Never mind that. Take the rope, the map, follow her path. It'll lead you out of Milton and deeper into the mountains, north, towards Perseverance Mills. Okay. If you're sure. Thank you. Now lead me to my memories, outsider. Go out there and find your friend. And don't stop to think about Milton or Grey Mother again. We're of the old world. This new world is for the strong to survive. Das verlorene Paradies. Erinnerungen? Lily. Who was she? You want to understand Lily's story? Man who fell from the sky. I think I know enough about loss to understand why you wanted her pearls. Then take them to Lily. Lily's still here? In Milton? Why didn't you say so? Go find her. Take the pearls and give them to Lily. And then I can rest in peace. Da is immer richtig, da wachst's immer irgendwie ans Herz. Nimm ma mit. Ah, die Kletterausrüstung. Wir werden das jetzt aber da beenden. Ich schnapp mir das Zeig von der Lily. Die hat kein... Ah, das muss im nächsten Raum sein. Sonst sieh ich da nix. Is da irgendwas, was wir brauchen können? Na. Da? Na. Crunchy Stuff, mag er net. So ein Luder. Das muss da in der Truhe sein. Kletterseil, brauchbare Klettersocken, Lilys Karte. Ja, eins nach dem anderen. Wir sind da in Milton noch net fertig. Und zwar, ich werd jetzt da speichern, werd die Episode dann da beenden. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder, wenn wir den Rest noch erledigen. Wir haben noch drei, vier Sachen zu erledigen da in Milton. Und dann werden wir abreisen hinaus in die Berge und um in Episode 2 zu gelangen. Also dann, danke fürs Zuschauen und